ШариӀат бохург ду. ШариӀат бохург иза хьукам бохург ду. Ткъа цу чу доьду стага ша цӀано яр тӀера валар тӀе кхаччалц, аьлчи, я дуьнен чу валар тӀера валар тӀе кхаччалц. Аьлчи дуьнен чу ваьллачул тӀаьхьа цу адаман тӀе Ӏитталуш долу хӀумаш дарий, валлалц. И шадерриге цу чу доьду. Цул совнаха и дуьнен чу валале а, и веллачул тӀаьхьа лелош долу хӀуманаш а. ШариӀатан чу зуда ялаяр, ягӀийтар, цаьршинна йолу юкъаметтиг, йохкар, эцар, паччахь хӀоттавар, тӀом бар, барт бар керста нахаца. ТӀаккха веллачу стеге даьхни дӀасадекъар, ламаз, марха, закат, хьаьжцӀа вахар, Делан некъа тӀехь къахьегар, гӀазот, джихӀад, ден-ненаца дика хилар, лулахочуьнца дика хилар, цуьнан хьакъ, тӀаккха стаг вийча, тӀаккха зина дича, хӀума лачкъийча, тӀаккха я бугӀат, я мухьариб, церан хӀун хьукам ду, тӀаккха хавариджи хӀун хьукам ду, мурджии хӀун хьукам ду, муртади хӀун хьукам ду, мушрики, кафири хӀун хьукам ду, и шадерриге шариӀатехь охьадиллина ду. Ийман диллина волчу стеге хӀун хьукам ду? Аьлчи цунна хӀун догӀу, масала, хӀокхунна хӀун догӀу? Тешал къобалдар тӀехь, хьенан тешал къобалдо, хьенан тешал къобал ца до? Зуда маца йиттало, зуда ялош хӀун хила деза? Стаг дуьнен чу ваьлча хӀун до? ТӀаккха стаг веллача хӀун до? И шадерриге а шариӀатехь охьадиллина ду. Нагахь санна вай шадерриге вайн тӀе мел Ӏотталуш долу хӀума, вай деш, вай лелош делахьара, шариӀато хӀун боху вай хьовсуш делахьара, вай дуккха а бидӀаташ юкъара дӀадевр дара. Масала, хьуна цхьаллиг цхьана меттехьа, жайнахьа шариӀатехь карор ма дац, кхаа дийнал совнах тезет магош. Кхаа дийнал совнах тезет магош. Хьуна шарӀий жайнашкахь, фикъхӀий жайнашкахь цхьаллиг цхьана карор ма дац, стаг велча бежана ян езаш, цигахь яа-маьа мегаш. Молий а шарӀехь иза мегаш дац. Эцу кепара хьуна, масала, карор ма дац, вали воцуш зуда маре ян магар. Амма таханлерчу дийнахь вали воцуш зуда маре йоьду. Иштта таханлерчу дийнахь йохкар-эцар лелайо шарӀо муха боху а ца хьовсуш, дӀа а ца яздеш, ткъа я тешалш а ца хӀиттош. Цундела юханехь церан хӀума доха а дохий, ас иштта аьллера, вуьшта аьллера, и дарий, дацарий, валлахӀи, биллахӀи бохуш, вовшийн харц йолу-йоцу чӀагӀонаш еш, йоьхкинарг эццарг я цхьа бина болу барт шарика хуьлийла церан, мудариба хуьлийла церан, муьлхха а, юханехьа шаьш бина болу бартан тӀера бухий, вовшийн емал беш хӀума леладо. И шадерриге хӀун ду, шариӀато бохучу кепара цу шина стаго йохкар-эцар тӀехь барт ца бар бахьана долуш. ШариӀато иштта жоп луш ду латта леладар тӀехь. ШариӀато иштта жоп луш ду, масала, чевнехь, чов йича цуьнан мел мах бу. Аьлча нахана лело ма дезара шариӀат лелош делахьара, шариӀато хазне санна хьал дика хир дара, тоьлла беркате хир дара. Масала, шариӀато ца йоккху ял а керста наха йоккхуш йолу. Масала, шаьш беш болу балхана тӀера а. ШариӀато шарахь цхьа озза закат деллачхьана волийта стаг. Вуьшта, масала, и цхьа болх беш вара, хӀора бартахь хьан цуьнгара ял хьа а ца оьцу шариӀато. Масала, керстанех муха ду хӀора баттахь ял хьаоьцуш. Амма шариӀато ял хьа ца оьцу аьлча, нахана тӀеӀаткъам, нахана эшам ца бо, наха хьоьгуш долу къа лечкъа ца до шариӀато. ШариӀато иштта билгалдоккху бер хьаьнца хила деза, масала, стаг, зуда дӀасакъаьстича. ТӀаккха йоӀ муха кхио еза, кӀант муха кхио веза, стегий зудчий юкъахь долу хьал муха ду, муха литта деза, иштта кхидӀа а. Зуда муха юьту? Таханлерчу дийнахь наха олу, ас хьо йитина дӀайолу олий. Иштта дац. АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, масала, шариӀатехьа, йитина йолу зудчунна бакъо ма яц дӀаяха, кхузза и цӀанъяллалц ша йитина йолчу цӀийнах. Аьлча стаго йитина волу стаг вари, цуьнан чуьра араяла йиш яц, дӀаяха йиш яц, цуьнан кхузза цӀанъяллалц. Амма вай, масала, дӀайохуьйту иза. Юханехьа цхьа воккха стаг вохуьйту, я цхьа йоккха зуда йохуьйту, дило хьаялае олий, хьаялайойту, йоӀ бераш ду олий. Амма аьлча и кхузза цӀанъялла ца елла ца хьожуш, башхо йоцуш. Аьлча шариӀат наха лелош дац, атталгӀа шайн ялаяр, яхийтар тӀехьа. Таханлерчу дийнахь дуккха а хӀумаш девлла, масала, къайлаха мах бар, тӀаккха вали ца хилчий, маре яха мега бохуший. Вайна хийлаза масуьттаза уггар гӀуллакх тӀе нисделла, масала, да керста ву аьлла, дегара пурба доцуш, вешегара пурба доцуш, девешегара пурба доцуш зуда маре яхана. И мах а вай фасха а бина. Аьлча наха иштта лелош хӀума ду, валигара пурба доцуш зуда маре йоьду, зуда йига а юьгу. Шена и магадо. Цул совнаха цхьаболу деш нах а бу, яза а еш, къамелаш деш а. Масала, хьо цхьа деша вахана валахьа, зина тӀе ца вожархьама, эха шаранна а, кхаа баттанна а, шаранна а зуда яло мега, бераш а ца хуьлуьйтуш, юханехь хьо дӀавоьдучу хенахь йита а йитуш бу, и нийят долуш бохуш. Иза хаза нехан санна доккха, галдаьлла къамел до иза, цхьаллиг цхьа бусалба динехь дац, хенан зуда яло боху, хенан йогӀуьйту боху. Иза шиӀий хӀума ду иза, шиӀий хӀума ду иза. Цундела аьлча, эцу наха галдоккху шадерриге, айхьа ялехь зуда яле, хаза валийгара пурба долуш, шиъ теш волуш, тӀаккха хьай кхидӀа цуьнца Ӏа а ваха нийят долуш ца олу. ХӀинца, иштта хилча мегар ду хьуна бохуш, и шариӀат лечкъа а деш, цунна эшам беш, хӀума до. Иштта йохкар эцар тӀехь, ша верриге а ву цу тӀехь лелаш, шайн лааманна, шайна атталлина лелаш. Цундела шариӀат хӀун ду, шариӀат иза Къуръано, суннато, иджмаӀо хьадуьйцуш долу хӀума ду, хӀара иштта ду шуна, хӀара иштта дац шуна, хӀара дан деза шуна, хӀара дан ца деза шуна, хӀара мегаш ду шуна, хӀара мегаш дац шуна, хӀара хьарам ду шуна, хӀара хьарам ду шуна, хьанал ду шуна аьлла. ШариӀато иштта билгалдоккхуш ду къаркъа малар, зина дар, тӀаккха хӀума лачкъаяр, цуьнан хӀун хьукам ду, цунна мел хӀун до, стаг вер, шариӀато хаза нехан санна чӀогӀа къастош ду. Иштта кхидӀа а дуккха а ду шариӀатан хьукмаш, уьш лардича беркат дар. ТӀаьххьара олу вай. АллахӀ Дала боху: «تلك حدود الله فلا تقربوها». Ша тоьхна и дозанаш ду шуна, уьш хеда ма делаш. Амма таханлерчу дийнахь АллахӀан шариӀатан дозанаш хедош бу нах, цундела царна беркат ца хуьлу шаьш лелочух. Ялар тӀехь, ягӀийтар тӀехь, йохкар эцар тӀехь, стаг дуьнен чу валар тӀехь, стаг валар тӀехь. Таханлерчу дийнахь зуда наха ялайо, хьарам хӀумаш долуш, эшарш, халхарш, тӀаккха маьхьарий хьоькхуш, тӀаккха тӀех исрафаш деш, оьшу ца оьшу тӀелхаш дӀа оьцуш, схьа оьцуш. ТӀаккха иза шадерриге эхь ду бохуш, хӀора дийнахь тӀедетташ ду и хӀуманаш ялар тӀехь. Валар тӀехь иштта стаг велча эхь ду бохуш, шайн аьтту балахь бацахь бежнаш йой уьш, иштта кхидӀа а. ХӀинца таханлерчу дийнахьа, стаг велча мутт молуш, стоьмаш хила беза, мерзумаш хила еза, иштта ду, тезетаха тов до хӀинца. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «إقامة حد من حدود الله خير من مطر 40 ليلة في بلاد الله». Цхьа оза АллахӀан хьукам хилар иза гӀоле ма ду, 40 буьйсина я 40 дийнахь догӀа догӀучул а. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, АллахӀан хьукам лелар иза беркат ду, АллахӀан хьукам ца лелар иза беркат дӀадалар ду. Аьлча йохкар эцар, ялар, ягӀийтар тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь АллахӀан шарӀ леладой, и муха ду те? Дала хӀун боху, Дала бохучу кепара дийр дара ас аьлла, Дала бохучу кепара дан гӀоьртий хьо? Хьан ахь лелочух беркат хир ду хьуна, ялар тӀехь, кхидӀа, йохкар эцар тӀехь. Амма мегаш дара хӀара бохуш лелий хьо, я бала боцуш лелий хьо, ахь лелочух беркат хир дац хьуна. والله أعلم.